Ça, la lune, la vache, elle est trop bien. Ouais. C'est ce soir. Elle est full. C'est pour ça qu'on hurle à la main. Elle est full. C'est pour ça que tout le monde est excité. À l'amour ou à... C'est à la mort ou à l'amour? À l'amour. Allez! On hurle à l'amour, voyons. À la mort. On ne roule qu'à l'amour. On ne roule qu'à l'amour. Avec l'idée, c'est chouette et les Je connais pas. C'est la poule. Il va t'éclater la gueule.
Non, alors. Tant que ça saigne pas, tu continues. T'as ta famille. Range Bibou, range Bibou. Range Bibou, range Bibou. Montre Bibou. Range Bibou. Sortir Bibou. Tranquille, tranquille. Je le connais pas. Vous connaissez pas Bibou? Non. Ils connaissent pas Bibou. Tu veux leur montrer Bibou? Encore une nouvelle découverte? Ah oui. Tu connais pas Bibou? Ah ouais, d'accord, Bibou. C'est peut-être pas la réponse. Non, je suis pas de feuilleuse. Ah si, elle est devant. En plus Bibou l'a montré la dernière fois.